Un di e kosnan ku mi a siña dor di ta celibacy anto dor di bai deep den mi mes na kiko ta e tipo di relashon ku mi tin ku alkohòl, kon mi kon mi environment òf kon e manera ku mi a wòrdu lantá a influensiá mi relashon ku alkohòl, kon mi ta mira alkohòl, kon bo sa kon mi ta konsumí anto usa alkohòl, mi ta konsumí pasobra mi ke skapa di algu òf mi ta konsumí gewoon pa enjoyment òf pa pleasure. Mane kiko ta mi intenshon ora mi konsumí alkohòl? Tur esei, ey, ful e koi ma ègt bai deep sis, bo mes sa, ami ami ku mi journaling. Anto p'esei ora ki mi ta kaminda mi ta ku mi por duna bosnan e video aki, anto mi por splika bosnan kon den mi eksperensia el a, kon kon mi eksperensia tabata ta, anto kon kiko a kiko ta e preguntanan òf e e kosnan ku a yuda mi yega na esaki awor aki, ku awor aki mi ta den un espasio ku. Mi ta bai trip, mi ta bai festival y awa, full anochi.